Bonjour mes amis chez Cuisine Malais. Aujourd'hui, on va préparer des madeleines au confit de citron et des oranges. Voilà, pour cette recette, on a besoin de 400 grammes de farine. Les œufs, j'ai pris 5. 300 grammes de sucre, 50 grammes de beurre, un demi-verre d'huile végétale, un sachet de levure, et on peut mettre un sachet et demi, sucre vanille et une petite cuillère. Voilà, on va commencer. On va prendre les œufs avec le sucre. مرحبا بكم في كوجينة مليل. ومش نحضروا مادلين بنحضروه بالكونفي نتاع السيترون ولي زورانج. شنو يلزمنا بالكونفي نتاع القارص والبرتقال؟ شنو يلزمنا للروسيت هذه؟ يلزمنا 5 كعبات عظام، سكر، فوالا، الفارين وزبده ونص كاس نتاع زيت فيجيتال، سيترون كونسونطري، الروح نتاع السيترون، سكر فاني إذا لا لوبيا. خلطوا هذوما الكل مع بعضهم. فوالا، on va mélanger tout ça. On mélange très bien. خلطوا بكدا بكدا الميلانج بتاعنا، العظم والسكر خلطوهم بكدا بكدا. Maintenant, on va ajouter le beurre والزيت l'huile végétale. حطينا الزبده والزيت نتاعنا، نزيدو نخلطوهم مع بعض. On ajoute la levure, un sachet et demi. Je mets que une demi. Un peu de citron concentré, قارص concentré. نزيدو نخلطو من الجديد. On va commencer. ناخذ الفرينه بتاعتنا بشويه بشويه ونحطو بشويه بشويه. On va mettre notre farine doucement. Je mélange doucement. كان نشوف الميلانج نتاعنا ماهوش بكدا بكدا يعني ليكيد، نزيد شويه فرينه، خاطر سا ديبون العظم دي فوا تبدا عظمه اكبر من الاخرى، يجينا شويه جاري شويه. نزيدوا الفرينه، ما تخافوش تشوفوه جاري شويه تزيدوا الفرينه. Si vous voyez que il faut ajouter de la farine, si vous voyez votre mélange c'est trop liquide, il faut ajouter un petit peu de farine. On va utiliser notre mixeur maintenant. Voilà, le mélange est bien. كيما تراو ميلانج طحفون الاخر، ماناش مسحقين باش نزيدو الفرينه. سخنوا الفور نتاعنا 180 لو طون كون نعبيو المادلين نتاعنا. On va chauffer le four à 180 le temps qu'on remplit notre madeleine. Voilà, comme vous voyez, la pâte est magnifique. Voilà. نحط الكونفي نتاعي بالسيترون والأوrange. Voilà كيما تراو.
je mélange. Machallah. Je prépare mon plateau. Et je commence à remplir. Je mets à peu près une cuillère. Pas plus. Et je le mets au four un quart d'heure à peu près. Il faut servir votre four. حطوا في الفور à peu près ربع ساعة. On va vérifier, ça y est, c'est cuit. Voilà, comme vous voyez. C'est bien pour le goûter et pour les enfants. حاجة تحفونة برشا. حطها في بواط. تحفونة برشا للجوتي نتاع الصغار. فوالا نحضروا المادلين نتاعنا خير من نشروه برك مرة. فوالا الصغيرات العشية حاجتهم بالجوتي. فوالا حاجة تحفونة برشا. Voilà mes amis, ça y est, on a terminé de préparer les madeleines. Comme vous voyez, c'est magnifique. C'est très très bien pour le goûter pour les enfants l'après-midi. C'est très bien. C'est une recette très facile à préparer. Ça prend pas beaucoup de temps. Et les enfants, ils sont contents lorsqu'il y a un goûter comme ça. كيما تراو احنا حضرنا المادلين نتاعنا كيما تشوفوا الريسيت سهله برشا ما تطلبش برشا وقت باهي برشا للصغار لابريميدي يهزوه الجوتي نتاعهم خير من تبقوا تشروا الجوتي ما تكلفش برشا ما تطلبش برشا وقت لو طون كنحضروا العشاء نحطوا المادلين نتاعنا للصغار الجوتي نتاعهم يطيب ما تطلبش بكل وقت. ما تنساوش تمشيوا للباج نتاعي وتشوفوا لي زيدي وتشوفوا لا كوزين نتاعي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي روسيت ولي زيدي نتاعي. وبارك الله فيكم وان شاء الله نتقابلوا المره الجايه يا ربي. Merci mes amis, n'hésitez pas de s'abonner à Cuisine Méliès et merci beaucoup et à bientôt.